Mbuo baamh mienh, mbuo maaih sin, maaih njoix, yaac maaih lingh wuonh. Meiv Guoqv waac gorngv body, soul and spirit. Mbuo nyei sin ziangh duqv 130 hnyangx naaic se dongh lauh jiex wuov dauh, mv baac oix zuqc daic nyei. Liuz mbuo nyei lingh wuonh caux njoix yietc liuz maiv daic. Wuov nyungc se gorngv meih nyei sin ih muonz daic mingh, liuz meih hiuv duqv meih nyei njoix caux lingh wuonh mingh haaix diuh jauv nyei fai? Maaih i diuh jauv hnangv, dongh meih maiv gaengh daic nyei ziangh hoc meih oix zuqc ginv. Mingh tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx, fai njiec ndiev douz-koiv zuqc siouc kouv nyei dorngx. Se gorngv meih daic yiem zuiz gu'nyuoz, zuqc njiec siouc kouv nyei dorngx, maiv dungx guaix Tin-Hungh, mv baac guaix meih ganh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc gorngv, Yie se dongh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Meih youx maiv oix Yesu wuov norm mbuox se maiv zeiz meih ganh. Meih hiuv duqv haaix nyungc fai haaix dauh zoux bun meih youx nyei? Dongh loz-hnoi Tin-Hungh mborqv guangc wuov dauh fin-mienh, ninh mv maaih za'nyeic buonc faaux tin-dorngh. Ninh oix zuqc njiec mingh siouc kouv nyei dorngx. Weic naaic ninh oix meih caux ninh mingh siouc kouv, ninh cingx daaih nzaeng jienv maiv bun meih hiuv Tin-Hungh.